Thimi tampi lakah a nungmi, a dam lomi tampi lakah a ngandammi, ngaihchia mi tampi hna lakah lunglawmmi a kan sitertu Bawipa Pathian a min thangṭha ko seh. Thawngṭha ngaitu Pathian dawtmi fale hna nan dihlak cungah minung nih kan i pek khawh lomi hnangam daihnak nan cungah tlung ko seh. Thawngṭha kan ngaih dingmi Siangpahrang ukhatnak dal 19 a hme 19 in 21 tiang khi ka rel lai. Siangpahrang ukhatnak dal 19 a hme 19 in 21 tiang khi si lai. Cucaah khika khan a kal i Safat fapa Elisha kha a hmai i cawtum tuah 12 le lei he lei a rak thuan kha a hmuh. Lei a rak thuan kha a hmuh. Amah cu a tuah hleihnihnak sinah cun a rak um. Elijah cu a pawng in a lan i a puan khan a hei cheh. Cun a cawtum kha a lak i a kaltak hna i Elijah cu a dawi i, Ka nu le ka pa va hnam ta hna ning law cun kan zulh lai, kan, tiah a ti. Cun anih nih a thawh i, Va kir ṭhan ko ngat, kan thlauh lo, zeicahtiah na cungah zeidah ka tuah kha na hngalh, tiah a ti. Cun amah zulhnak cun A kir i cawtum tuah khat cu aa lak i a thah hna i an sa cu caw leithuannak thing cun a chuan i mi cu a pek hna i an ei. Cun a ṭhalo i Elijah kha cun a tho i Elijah kha a zulh i amah cu a rian kha a ṭuanpiak. Baibal Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzaan kan ngaih ding thawngṭha cu Elijah auhnak timi si lai. Elisha auhnak, Elijah nih Elisha a auhnak a si lai. Hmm. Thlacamnak kan nei hmasa lai. A ṭha tukmi kan Pa, kan Pathian, kan i lawm tuk. Kan sual le kan palhnak bantuk in kan cungah rak kan lehrul law a nung dingmi pakhat hmanh kan um lo. Bawipa kan nun khawhnak le kan colh kan cang khawhnak le thawngṭha kan chim khawhnak hi na vel na zaangfahnak thawng in a si. Kan i lawm tuk. Kan phu lo bu i thluachuah na kan pekmi Hallelujah Bawipa a man chim khawh zong a si lo. Hallelujah na min thangṭha ko seh. Thawngṭha a ngaimi dihlak zong atu bak ah Bawipa an pum zawtnak von pe von damter dih hna law Hallelujah thawngṭha chung i ummi hnangamnak daihnak lawmnak an cungah tlung ko seh. Elisha auhnak thawngṭha kan i hrawm lai. Van lei rawl a si caah van lei mi nan colh lo ahcun nanmah nih thluachuah na kan pek lo ahcun vawlei mi nih kan nunter kho lo. Cucaah Bawipa zaangfahnak tein a chimtu ngaitu lei ah rian thar in ṭuan law Thiang Thlarau in van lei rawl kan dang ṭhan ko sawh. Kan ngaih lai thawngṭha le kan nunnak kan caan zeizong vialte nangmah ta a si. Na duh ning kan hman piak ko. A kan khamtu Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam Pa Pathian. Amen. Tihin biahalnak ka tuah tawn i khua kip ram kip ah an ka leh ning cu za ah 80 cu an i khat deuh dih. Bawipa Pathian nih a hmanmi si dingah biatak te i a hmanmi si dingah minung lei kam in i pumpek ve a herh maw? Pum i pek ve a herh maw herh lo ti si. Kha rak ruat. Dawtmi u le nau hna rak ruat u. Biatak te Pathian nih a hmanmi si dingah minung lei kam in i pek ve, pum i pek ve, biatak tein a herh ve maw? A herh tiah za zakhat ah 80 90 nih an ti lengmang. A herh lo. Pathian hmanmi si ruangah pumpek a herh maw ti cu herh tuk. Pathian hmanmi si ding ah ti cun herh lo. Aho man pum an i pek ruangah Bawipa nih au bal lo. a kawh bal lo. Biakam hlun in Abraham pum ah pe rua a auhmi si lo, a kawhmi si lo. Profet vialte zong, Biakam thar ah Paul le lamkaltu vialte zong pum an i pek rua Bawipa nih auhmi an um lo. A auh i pum an i pek. Pum an i pek lo ahcun Pathian nih a auh cangmi pum an i pek lo ahcun mualpho lai. Biatak tein Bawipa na hman lai lo. Bawipa hmanmi auhmi an si ruangah pum an i pek a herh maw? Herh tuk. Bawipa hmanmi an si khawhnak ding ah tiah cun minung lei pumpek herh lo. Lukdal kua khin kan hmuh khawh. Lampi an kal cuahmah lio ah mi pakhat cun tong i Jesuh nih e cu pa nih cun Bawipa kan zulh lai na rian ka ṭuan ve lai ti nak si cu ai cinghngia nih kua an nei va nih bu an nei mi fapa nih cun maw luchiahnak zong a nei lo ti kal ko. Pa pakhat an hmuh ṭhan in nang rak ka zulh a ti. Ka pa thi ka pa ka vuiter ta ti. Mithi cu mithi hna nih vui ko hna seh. Nang cu rak rak ka zulh a ti. A auh lomi nih Bawipa rian ṭuan kho lo. A auh cangmi nih Bawipa auhnak an al kho fawn lo. Jonah nih al ko nain al thai kho lo. Hmm. Ka hin Elijah nih profet puan a va aihter ning hi ka zawn ah kan Lai Bible ah a cheh a ti a puan bak a va cheh si rua. Zei bantuk in dah timi kan zoh lai mu kha profet puan Elijah nih a thian caan a hngak lo. Elijah Elisha cu lei a rak ṭhuan i cawtum lei lei ṭhuannak tuah 12 he a hleihnihnak cu amah nih a bawng i rian a ṭuan ve lei ṭhuan ve tinak si. Elijah nih a va kal i profet puan cu a rangmi si cu mu thiang tukmi cu va aih ding cu va aihter dingah cun a na thur tuk leithuan cu na ke lei na ke te hna khin lei khi a kai dih nawn cet te hna he zei khom a sia inn ah tlung ta usi law na kholh ta lai thiang tein cu dih hnu ah Bawipa nih keimah changtu dingah profet ah an duh hi profet puan in aih lai a ti lo cu a ti lo a thur bu in mu profet puan cu von aihter. Elisha a lang ti lo puan nih a khuh dih a tuam dih. Khamnak lei ah chim ka duh hi ka zawn ah Bawipa nih kan thian caan kan tlamtlin caan khi kan hngak seh law zeitik ah dah kham kan si lai? Zeitik ah dah khamnak kan co khawh lai? Zeitik hmanh ah a thiang kho taktak lomi minung kan si. A ṭha kho taktak lomi minung kan si. Maika dal sarih a hme palinak ah an lak i a ṭha bik an timi hman khi hling le so ceu khi an si. Zeihmanh zeiti Salm 62 a hme pakua ah pakpalawng thinak in pei an zan deuh cu ti minung ṭhatnak bik cu Isaiah 64 a hme paruk zong ah puanchia tluk hman khan si lo ee minung cu Bawipa hmai ah ti kan ṭhat caan a kan hngak lo i kan sual lio bak mi sual kan si lio bak ah Rom dal nga a hme pariat ah khin a ti misual kan si lio bak ah Bawipa nih Jesuh thisen khin a kan khuh a kan tuam i a zummi vialte cu mithiang a kan ti. Hallelujah. Mi fel, mi ṭha, mi ding a kan ti. Cucu dakaw Pathian vel zaangfahnak grace timi cu phu lo bu i cotermi ṭha tuk ee. A thian caan a hngak lo. A pahnihnak ah a man caan a hngak fawn lo. A man caan a hngak fawn lo. Hmm. Tu ka chimmi kha siangpahrang ukhan dal hlei kua a hme hlei kua 20 khi a si lai. Oh. A man caan a hngak lo. Cu von ruat hman law rianṭuantu an lakmi 11 an um cu mu. Amah he 12. Leithuan caan timi cu rian khung caan si cu. An rianṭuan saling lio bak khi si i cu bantuk caan i va auh cu von ruat hmanh law a leithuan dih lei ah ka ra te lai mu ka ra lai i a ti lo. Elijah ka khat hmanh holh lo a va hmuh le bang phak profet puan cun hei cheh colh. Zei ruangah amah auhmi si lo cu ani cu Bawipa nih a hman sawhsawhmi si. Elisa a auhtu a duhtu cu Bawipa si cu mu. Bawipa a si. Ruat kha a man caan a hngak lo. Bawipa nih a rian ṭuan kan ṭuan khawh nak dingah kan man caan a kan hngak lo. Her a ti caan ah a kan fial tawn. Cu man cu kum khat ah vun ruat law Khrihfabu ah hin Bawipa nih a kan fial caan cu voi hnih khat lawng a si. Voi hnih khat lawng a kan fial chinchap i a zeizei maw silh nalh kan rak neih lengmang mi khi zeitluk in dah Bawipa thinhun lai. Silh nalh kan chim lengmang kan ngei lengmang cu mu Bawipa nih a duh lo. Bawipa nih a kan herh caan theng te ah khin Bawipa nih cun van khin cu hlan biakam hlun chan bantuk in kha Elisa kha Elisa nang Isaiah nang a kan ti ti lo. Bu hman in fellowship hna hman in ministry pakhat khat ma hman in Bawipa nih kan herh a kan ti. Atu zong hi Denmark lei in Reverend Abraham te chungkhar hman in Bawipa nih a ka auh i Dr. Tuan Peng Thang nih a ka chim i anmah hman in cucu van in Bawipa nih khah nang chim a kan a ka ti theng lo cu anmah hman in Bawipa nih khah thawngtha chim kan herh ka al ahcun Pathian al khi ka si ko. Bawipa al khi ka si. Oh, Bawipa nih kan man caan a kan hngak lo. A duh caan, her a ti caan ah khin a kan auh, a kan kawh tawn, a kan fial tawn. Cu caan i Bawipa ka lawm ka tuah lai ka tuan lai a timi hna cu Bawipa thluachuah hmuhmi, Bawipa lommi, Bawipa nih a hlorh duh tawnmi fa hna an si tawn. Oh, tha tuk ee. Cun Elisa sining nunning, Elisa, Elisa ziaza, Elisa character kan zoh lai mu. Ruat kha. Rianṭuan teima hard worker a si. Hard worker. Zei ruangah tlangval pakhat si i lei rak ṭhuan len i rianṭuan huammi teimakmi si a fiang. Pathian nih tha thu tukmi zumtu hna a fial bal lo. Thessalon kuat nih dal thum a hme paruk pahra in 11 khi hna kan zoh tikah nan sin kan um lio ah nan zohchun ding i rian ka ṭuan peng kha nan ka hmuh ko kha. Nanmah ṭuanmi kan rin khawh. Ka duh ahcun khakha rak tuah pio kan ti khawh. Natein ka ti bal lo. Keimah bak nih ka hnipuan ka suk, keimah bak nih ka ei awk, ka kawl, ka ṭuan, ka tuah. Nanmah zong hi Cathiang nih a ti, rian ṭuan a huam lomi cu ei hlah seh a ti. Cucaah nan tha thu hlah seh, zaang thu hlah u, tha thu hlah u a ti. Khamnak cotu dingah cun Bawipa nih a zummi vialte khi a kan duh dih. A rian thiang ṭuantu dingah cun tha thu tuk, zaang thu tuk a duh lo. Ih duh tuk, khuadei hnu zong i hnar thluahmah pengmi khi a auh bal lo. Pathian mi vialte zingka te nan tho tawn. Thlancam Bawipa sinah Bawipa nih a fialmi an tuah. Bible caan rel khuk bil bak in thla an cam tawn. Cun Elisha nunning nu le pa a dawt taktakmi a upat taktakmi a si zia a fiang. Ka rel cang kha. Elijah nih puan in hei cheh, prophet puan a cheh tikah amah theihnak um colh. Thiang Thlarau rianṭuannak. Eheu, Bawipa rian ṭuan dingah auh ka si. Zeikhom sia siapa ka nu le ka pa khi ka va hnam ta lai mu, an kut ka va tlai ta lai mu, mu a ti. Kha va kal ko ca kan thlauh lo. Zeidah kan tuah kha na theih cang ko khah. Na cungah zeidah ka tuah na theih cang a timi cu profet puan aih na si cang. Atu chan siseh law Khrih thlarau na co cang. Bawipa rian ṭuantu ding i thimmi kawhmi na si cang ko kha tinak si. Bawipa aw theih cangmi cu na theih cang ko kha va kal ko a ti. Va kal hmanh sehlaw a tlau thai lai lo, a va um thai lai lo, a rak kir ṭhan lai timi Elijah nih a theih. Bawipa dawtnak thlarau nih a khih cangmi, a hren cangmi hrimhrim kan tlau kho ti lo. Bawipa nih hri phun hnih na kan hren tawn ka ti lengmang. Pakhat cu reng ngai i hrenmi kan um, pakhat cu dor deuh i hrenmi kan um. Hri phun hnih. Bawipa duh chinchin, Bawipa a daw chinchinmi cu Bawipa nih reng chin in a hren i tawi te reng tein a hren. Voi khat an i pum lo, pum an daithlan zongah, thlacam an daithlan zongah Bawipa nih action a lak colh. Kha zei ruangah, zei ruangah ti colh. Asinain ti sami carnal man timi hna cu pum lo i an um caan zong pek lo caan zong daithlang nawn khin an um ko lai. An chung muru ahcun Pathian ṭihnak cu um peng lai na tein an daithlang tawn lai. Cu bantuk cu dor nawn i Bawipa nih a hrenmi hna an si. Nang zei hri i reng i hrenmi man a si? Asiloah dor nawn i hrenmi i ruat kha. Elisha cu a nu le pa a ṭihzah a upat tuk. Bible ah ti phungthluk bia 30 a hme 17 ah mu na nu a upat i zeirel lo i na um sual ahcun maw pa nih sawhnak i a hmanmi hna cu thei u langak nih nelrawn ah a san ei lai i langta nih a mit an khoih lai ti sar chih nan thi lai tinak si nu le pa zeirel lo atu hi Europe ram a ummi zong Western America, Canada, Australia lei ramdang Japan lei zong a ummi nu le pa Kawlram lei ummi zeirel ti lo kum a sau chin umnak sau chinchin nu le pa chawn huam lo chinchin an santlai lo tiah zeirel lo na um bak ahcun a nung Pathian zeirel lo tu na si. Pathian zeirel lo mi thluachuah hmu sau a nungmi an um bal lo. Thei usih. Nu le pa ṭihzah usih. Nu le pa ṭihzah upat hi zumtu hna kan rian biapi taktak si. Tuluk na le bang cu mu China khi Tuluk hna khi nu le pa a biak in dawk an biak Pathian bantuk in a biakmi hna ka hmuh tawn. Biatak ten khuk bil in Pathian biak in an biak. Kan i cu nu le pa biak u ti lo, nu le pa upat u, upat u ti si. Na nu le na pa an ngaih na chiatter bak ahcun zei rian company ah manager zong company panga zong va nei law na tluang hlei lai lo, na tluang lai lo. Nu le pa ṭihzah upat he thluachuah hrampi si, tluannak zong si, bawipa duhmi zong si. Nu le pa a ṭihzah tuk ka va hnam ta lai mu, zaangfahnak ten ti e va kal ko ne, kan thlauh lo, Elijah nih a ti. Cun mi zeidah a si rih tiah cun tin fekmi, tin ṭhawng, tin fekmi, tin ruh ka ti lai ma, zeicahtiah a va tlung i a leithuannak caw kha that. Caw tuah bak in a that, caw pahnih a that i cun leithuannak cu thing in a sa chuan dih i cu nih cun zeidah a hmuhsak tiah cun ka kir ṭhan ti lai lo. Bawipa nih a rian thiang ṭuan dingah a ka auh i ka thih nun zongah ka kir ṭhan ti lai lo. I have decided to follow Jesus kan sak tawn kha, no turning back, ka kir ti lai lo tinak si. A lei lehnak leithuan zong a that i a thing zong cawsa chuannak ah a hman dih, ka kir ti lai lo tinak si. Tha tuk, tha tuk. Bawipa rian ṭuan vek e Hnulei merbu i leithuan cu ka mi si awkah a tlak lo Jesuh nih Luke dal kua a ti. Kawl holh nih cun nauh san ṭim piroma Khrih dawn nauh lai deh tu ri Khrih dawn ma thaih ṭam. Hnulei ka vok ka ar ka fale ti lengmang thlacam biakinn kal zong e inn lei ka ser tuk ti lengmang kha bantuk kha Bawipa lung an lawmter kho bal lo. Biakinn i pum hmanh i inn lei ti lengmang a zeizei ma lungthin ka dang i kalter mi hi Bawipa nih duh lo taktak mi si. Kha cun Elisha nunning cu a siang ngaingai mi si. A cawtum tuah khat ruat lo caw pahnih bak a chuan dih a khuami hna a phawt dih a pek dih a siang tuk. Phungthluk bia 11 24 im 25 ah mi cheukhat cu tenrin ngai in an nung na tein an ngei hlei lo. Cheukhat cu siang ngai in an nung i Bawipa nih a thluachuah thluachuah a pe chinchin. Siang ngai in nung law na hmuh chin lai, thluachuah na hmuh chin lai. Bawipa nih an chap chin lai ti. Hihi a si taktak. Hmm. Hihi Elijah nih Elisha a auh ning cu si. Ka chim ṭhan lai. A va auh tikah a pakhatnak ah a thian caan a hngak lo. Thur ngai i vawlei tam tuk a pum zong a kai lai, a ke lei zong a pawl a thur dih lai. A prophet puan aih dingah cun na si kho lo. Von ti von kholh ta law, von i ṭam ta law a ti lo. A thian caan a hngah lo. Bawipa nih a mi le a fa hna kan sinah ding ah kan thian caan a kan hngak lo, kan ṭhat caan a kan hngak lo. Hi kan si ding bu te hin Khrih thisen in a kan tuam i a kan khuh i cu thawngṭha a zummi vialte cu mithiang nan si, miṭha nan si, a dingmi nan si tiah a kan pom a kan cohlan. Amah bel cu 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 a za lo. Fa sinak si. Fa ṭha le a sal ṭha sinak dingah cun nifa thiannak lei ah hihi tlawmpal ka vun chap ta lai. Thiannak timi hi sanctification timi hi dot thum in a um. A pakhatnak cu umnak sinak umnak hmun thiannak positional sanctification. A pahnihnak cu daily asilo progressive sanctification thiannak pahnihnak. A pathumnak cu perfection sanctification asiloah theology systematic ah khin a phunphun in an kawh i cheukhat nih cun eternity sanctification te hna an ti. Tlamtling thiannak, zungzal thiannak. Si umnak thiannak timi cu a thur bu zeitik hmanh a thiang kho lo ding kha mithiang bik Khrih ah a kan chiah i Khrih ah kan chiah cang timi a kan chim i Korin khat dal khat a hme 30 ah Khrih chungah Pathian nih a ka chiah cang a ka kham cang timi a zummi vialte cu mithiang ah a kan pom. Kanmah kan thiang si lo kan umnak a thiang i mithiang ah a kan pom. Van kainak ding ahcun za amah bel cu nifa thiannak ahcun kanmah taktak nih Joseph bantukin kaltak a herhmi kan kaltak lai. Daniel bantukin hrial a herhmi kan hrial lai. I sum a herhmi kan i sum lai. Thiang Thlarau hruai ning i aa summi cun a hrialmi sualnak a kaltakmi cu an pum bak khi Bawipa nih kawi hawi ṭha a tlaih i a biathli a ruah tawn, a theihter chinchin, thluachuah zong a pek chinchin. A pakhatnak thiannak positional le perfection sanctification cu Pathian ṭawan a si. Nifa thiannak cu zumtu hna zumnak i kan tuah dingmi kaltak herhmi kaltak lai, hrial a herhmi hrial lai, cun hlon a herhmi kan hlon lai. Cucu si. Cun Elisha le hmun pali kan ti lai. Elijah nih a kawh hnu ah hmun pali ah khin Elijah nih a hruai. Gilgal, Bethel, Jericho, Jordan ah khin siangpahrang uk hnihnak dal hnih a hme pakhat in kan hmuh khawh. Elijah nih Elisha cu a hruai i Gilgal a pakhatnak ah Gilgal in an i thawh. Elisha, hi ka hin rak um mu, Bawipa nih Bethel kal dingah ka auh. Hi ka nang rak um maw tiah. Cucu hniksaknak a si. Testing. Hniksaknak. Zei bantuk hniksaknak? Salm 66 cang hra ah Bawipa nih ngun an hniksak bantuk in sui an hniksak bantuk in a kan hniksak tawn a ti. Kilkal ti cu Jesuh Khrih hmelchunnak zong a si. Khamlomnak ti zong kan chim khawh. Nang hi kan rak um rih kei cu Bethel ah ka hong kal rih lai. Bethel ti cu Pathian inn a si lo Pathian mui tina a si. Hi kan rak um a ti. Elijah nih a hneksak. Keimah a ka zul Bawipa rian ding ah hi khamlomnak ah um sawhsawh a duh ko maw? Zei bantuk lungthin dah a neih tiah a hneksak. E Bawipa a nun le nangmah na nun bantuk in kan chimh kan um tak nemmam lai lo. Bethel ah kan zulh lai, ka um lai lo hi ka hin a ti. Hneksaknak camibuai ong. Camibuai ong. Mi tampi cu khamlomnak ah khin sau tuk kan i din cu. Kum tam tuk. Reverend Dr. Bernard Luai Hre nih Calvary ah zumtu sau tuk kan um i kan bu hri dih cang. Kan phan ah a sau tuk i tam tuk kan um tikah lei khi a phut dih i kan bu hri dih, kan awm a fak dih, kan ṭang fak dih i kan khuh lengmang. Cucaah Zion le a kal cang si Calvary hi kan umnak sau tuk cang a rak ti tawn i kham lomnak a sau tuk kan um. Kham si i hnangam sawhsawh a za rih lo. Kham kan si hnu ah hmailei ah kalnak ding tuah dingmi tam tuk kan nei rih. Kham lomnak i hnangam sawhsawh i um peng ding kan si lo. Bethel ti cu Pathian inn thlacamnak hmun asilo Pathian mui kham lomnak hnu ah Bawipa aw thei ding i a biakinn lei kal kal chin hmailei ah kan herh. Daithlang hlah usih. Daithlang hlah usih. Evans Michael nih a rak chim lengmang mi cu zumtu hna kan tluk fawi tuknak cu thlacam kan daithlan tuk le pum kan daithlan tuk le Bible carel kan daithlan tuk hi hna ruang ah kan tlu lengmang a rak ti kha. Kilkal ah zari lo Bawipa hmuh duhnak a aw theih duhnak. Hallelujah! A thupi tuk. Bawipa theih chin hngalh chinnak, Bawipa ṭhatnak thil ti khawhnak fiang chinnak ah karhlan chin kan herh. Bethel ah cun an phan. Bethel ah cun hneksaknak lawng si ti lo, tukforhnak zong a cungah tlung colh. Profet fale 50 hna nih Elisha cu Elijah i siangngakchia si cu mu. 50 hna an ra i zeitin dah an ti? Elisha, nihin ah na sayapa Elijah khi Pathian nih van ah a hruai lai, an kaltak lai ti. Ka theih ko, chim hlah u, hol hlah u, ka theih ko, ka chim hlah u a ti. Maw tukforhnak khi zei a rel lo. U le nau hna, mi nih cu pa nih cuticun an ti dakaw, cu nu nih cutin na kong a ceih dakaw an ti tikah zeitin he zeitin va ti hlah. Satan Satan kha caan ṭha pe hlah. Zeitin maw ka ti, zeitin maw ka kong a ceih van ka chim. Na ti bak ahcun kha aw nih nangmah ah rian a ṭuan lai i na beidonnak in thinhunnak in a ṭuan lai. Cucaah tukforhnak hi Elijah nih Elisha nih ka chim hlah ka theih ko ka chim hlah ka chim hlah a ti. Satan kha caan ṭha pe hlah u. Satan kha Efesa dal li a hme 27 nak ah caan ṭha pe hlah u a ti kha. Caan ṭha kan pek lengmang ruangah a lem i Satan hi a hna kan ngamter tuk. Cun Elisa, Elisa, El, Elisa nih cun ti ṭhan, hi ka hin rak um, hi Bethel ah hin Jericho ah khin Bawipa nih kal dingah a ka ti. Ai, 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 na sinah ka kal lai. Na nun bantuk in Pathian zong a nun bantuk in hi kan kan um tak lai lo ti. Jericho ah ka kal ve lai ti. Jericho. Jericho timi cu Hebrew Jericho timi cu Ungkung khua ti na si. Deuteronomy 34 a hme pathum ah Ungkung khua ti si. Cun a min sullam pakhat cu Mon Siri thla khuapi ti na si. Cun Jericho hi zei bantuk na si ti cun Hebrew dal 11 a hme 31 ah khin Pathian nawl ngai lomi hna umnak khuapi a ti. Cu khuapi ah cun kal ding si. Cu khuapi cu Joshua dal ruk a hme panga ah hrawh ding Bawipa nih a timi si. Hrawh cikcek ding kha cuka hmun ah an phan. Kha zoh Jesuh Khrih ah hrin ṭhanmi kan si. Pathian nih Khrih ah mithar ah Khrih ah cun ngaihthiam mi thiam cotermi kan si. Khrih ah cun a luatmi kan siter. Cu dih hnu ah Bawipa mui hmuhnak le aw theihnak Bethel lei ah kal chin ding kan si zumtu cu. Hi ka ah hrin ṭhannak khamnak lawng ah si loin zumtu nun sang deuh ah khin kai chin ding kan si Bethel ah. Bawipa aw kan theih chin hnu ah Jericho ti cu hrawh ding kan minung hlun cimter dih ding hrawh ding Jericho. Cucaah Korin kuat khat dal hra ah Paul nih kan i cu vawlei i a ummi kan si natein minung bantuk in ral kan doh lo khuapi ralhruang sang taktakmi cimternak dingah kan i kan hmanmi cu fei le nam an si lo Pathian biatak a si a ti. Hi ka le i Jericho mu cimter dih ding nangmah ah cim a herhmi a um rih. Nifa Pathian nawl ngai ma cim de sah ding khuai dingmi kanmah a tam tuk rih. Bawipa nih a kan khuai lo an kan cimter lo ahcun a kan hrawh lo ahcun kan minung hlun hi Bawipa mui a phen lengmang. Tisanak flesh carnal cu nih cun Jericho an phan. Jericho an phan. Jericho Profet hna nih an rak ti ṭhan. Zei rel lo, Elisha hi kan um rih. Kei cu Jordan ah, asilo Jordan varal ah Bawipa nih kal aw ah ka ti. Jericho ah hin nang cu um ko ca ti. Ai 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 chim hlah siapa. Nangmah na nun le Pathian an nun bantuk in kan chim. Jordan ah ka kal ve lai ti. Jericho i um zong a duh lo. Than chin a duh. Bawipa lunglawmnak. Jericho zong ah prophet hna nih cun an rak ti ṭhan rak tukforh ṭhan. Ai ai ai! Duh nemmam lo. Ho nih dah Elisha lungdong ding in tukforh lengmang ti ahcun mi sawhsawh an si lo. Prophet a si ruangah prophet fa hna nih an ti ve. Bawipa rian kan ṭuannak ah a kan doh le kan thangchiat tu hi pasitor kan si mah pasitor hawi GS a hei ṭuan ve a si kho bak lo tiah mi lak i an kan thangchiat tu hi pastor lila an si. Evangelist kan si cun evangelist kan si. Siafai khuate lei ah crusade camping a tuah huam ti lo. Motor phan lo nak khua le bang cun kal huam ti lo. Phaisa tlawmnak le bang cun a ti lengmang mi ka hawi le ka ruah mi evangelist an rak si peng khua kip ah ka va theih ṭhan. Cu pa nih cuti cun an ti kha pa nih i ton ahcun ṭha ngai. Cucaah mi dohtu mi thangchiattu sinak in an thangchiatmi si khi a fak natin thluachuah a tam deuh. Bawipa lunglawmnak a tam deuh. Hallelujah. Hihi ṭha tuk. Jordan an phan. Jordan an phan i Jordan varal cu thluachuah let hnih hmuhnak si. Jordan an phan tikah Jordan tiang an tuk i Elijah nih a puan cu a prophet puan cu a vun tok phak a tuk i ṭhen hnih ah tihin an i ṭhen ko. An pahnih cun an kal i khattelei ral ah an kal i Elijah nih a hal cang. Elisha, nangmah sinin lak ka si cang lai, hruai ka si cang lai. Hruai ka si hlan ah zeidah in tuah piak ning na na duh? Ka hal. Zeidah na duh? A ti. Siangpahrang uk hnihnak mu dal hnih a hme pakuanak ah nangmah rianṭuantu ding nangmah an changtu ding ka si ruangah na thlarau let hnih ka pe ca ti. Elijah nih ah Na halmi cu a thil har ngai pe na ka hal hi asinain pek na si lai zumh awk tlak na si ahcun a ti pek na si lai van i lak ka si phuchim i lak ka si lai cu an ka lak lio an ka cawi lio bak cu na ka hmuh lawnglawng ah na co lai ti thluachuah let hnih timi cu Deuteronomy dal 20 le dal khat a hme hlei sarih ah Elijah i fapter cu thlarau le Elisa a si. Fapater nih cun thluachuah let hnih an co khawh, an hmuh khawh, an hal khawh pa sinah tiah Bawipa nih Moses sinah a rak chim cang. Moses sinah a rak chim cang. Curuangah na thluachuah let hnih a ti. Van i lak lio ka simi na ka hmuh lawnglawng na co lai a ti. Van i cawi lio a simi hmuh dingah cun cawi hlan lak a si hlan pi i mitṭhep lo bak i zoh peng a hau tinak si. Profet puan pakhatnak cu an i zoh zong a hau lo, a rian ṭuan bak ah aihter a si. Voi hnihnak puan thluachuah let hnihnak cu amah kha zum awk tlak a si a hau cang Elisa Elisa kha. Cu bantukin khamnak cu zumnak in kan co. Thlarau lei i thluachuah le thil ti khawhnak le huham neihnak cu zum awk tlak sinak in Bawipa nih a kan pek tawn. Zum awk tlak mu Bawipa a ṭihzah tu lawng nih an hmuh. Zoh peng a hau. A zoh peng an lakah vanrang leng cu a von tlai cu a ti. Phuchim nih cawi i Elijah cu Elisa nih cun ka pa ka pa zei ruang dah na ka kaltak vailamtah cung i Jesuh nih au bantuk in zei ruang ah dah na ka kaltak tiah au. Elijah nih a von hruai a von hruai mi leilet lio cu leithuan lio cu Jordan vara la amah lawng ram ṭhing a von kaltak cu a sual tuk khi a lo Elijah khi a si lo a puan a von pek a von ṭhen a von pek Jesuh nih zultu hna auh i van ah kai tak a sual tuk a lo natein Thiang Thlarau hnangamnak daihnak thlarau lomnak thlarau a pek. Elijah puan Elijah nih cun a puan cu a vun thlak i Elisa nih a char. Amah neih ciami puan kha hmun nih ah khan a lak i thleh cheu ṭit ṭit hlon amah puan kha thuah khawh a si lo minung hlun le minung thar thuah khawh a si lo a hlon i Elijah puan tlami cu ai kir ṭhan a kir i Jordan cu a len ning ten a rak lian ṭhan tipi cu mah tiang kha za seh law tu zan ah khuaruahhar Elisa nih a tuahmi ka chim lai i hika zawn ah oh Elijah nih a va auh tikah a nu le pa zong a hal lo. Nan siang maw nan fapa a va ti lo. Bawipa nih mi a auh tikah nu le pa hal bal lo. An unau zong hal lo. David a rak auh ah a pa Jesse zong a hal lo na siang maw ti lo. Zei ruangah? Mi vialte amah ta kan si ruangah. Mi hal hau lo, mi duhnak lak zong a hau lo a caah cun a duhmi paoh a hman khawh amah ta an si dih. Hallelujah! Pathian ta an si dih. An nu le pa hnatlaknak zong hal lo. Cun na amah zong kha na huam ma na rianṭuan kaltak in Pathian rianṭuan dingah na zuam ma na huam maw tiah a hal fawn lo. Amah duhnak zong Bawipa nih a hal lo. Bawipa nih kan duh le duh lo a zoh lo. A kan a herh ahcun nu zong pa zong auh ko, ngakchia zong auh lai, tar zong auh lai. Zei ruangah amah ta kan si. Amah duh dut auh khawhmi kan si. A hman khawhmi kan si. Na naam khi na duh paoh in a hme zong ngan zong na hman khawh. Na ta an si ahcun na zeizong kan zeizong vialte kan duh caan paoh kan hman khawh dih. Bawipa ta kan si dih. Duh paoh i hman khawhmi kan si. Elijah Elisa kha ṭha tuk. Bawipa nih Bawipa nih a auh lomi Bawipa rian ṭuan khawh si lo. Bawipa nih a thim lomi a rian ṭuan khawh si lo. Bawipa auhmi kan si. Elisa Elisa bantukin Bawipa thimmi kan si ve. Bawipa zeidah na rian ka ṭuan lai? Zei ṭuan ding ah dah na ka auh na ka duh tiah hal tawn usih. A sunparnak ah Bawipa na kan hman chin lai. Thawngṭha kan ngaimi Bawipa na kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.